Pinailawan na sarong hotel sa Legazpi City ang sa indang giant Christmas tree na makukuha sa indang lobby. Napapalibotan ng Christmas tree nin mga dekorasyon na color gold as in silver na nagtataon ng kakaibang vibes, elegance as in sophistication. Ang makeup artist as in event organizer na si Izzy Rempilio Antivola, bilib ng God sa itsura kan hotel ngunya na holiday season. Apura sa pagiging Instagrammable, sigurado ng gadaa na mamamatean kan hotel guests as in patrons ang espiritu nin kapaskuhan. Actually, I am glad and I am thankful na na-invited ako para ma-witness itong Symphony of Lights ng Hotel St. Elise. I'm grateful ako na at least naging parte ako ng okasyong ito. And yun, ang saya, ang ganda, at nakadagdag to ng ganda sa Hotel St. Elise. Itong mga ilaw natin, yung Christmas tree and yung entrance arc na full of lights. Sigon sa manihamiento kan Hotel St. Elise, inina ang ikaduwang taon kan sa indang Christmas tree lighting. O beto kaining makapaghatod din kaugmahan sa indang mga bisita asin maipamati ang hospitality kan mga Bicolano. We are happy because we have a new destination, Christmas destination here at Legazpi City. So it's part of the economic progress na gusto nating i-achieve for Legazpi City. Magkaroon ng maraming destinations for holidays, especially bringing life to hotels dito sa Legazpi City. The inspiration of the lighting, as the word symphony, it's the combination of different orchestra instrument to create a melody or a song. So we want all these lights to gather together and show off the song of the of the Bicolanos here in the big city. May tema ang pailaw na Symphony of Lights. Sa mga gustong magpa-reserve asin mag-inquire, pwede sindang makontak sa mga numero sa indong screen. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.